Halleluiah. I biak Pasian phat ding kilawm ahih manin amah phatna khempeuh i pia masa nuam hi. Nuntakna khu Pasian in ama khut sungah a koih ahi hi. Tuni le kuakum October ni 10 ni-in kahlei tung panin ah a am zong hi lo, kahlei, kehlei khat sikkhialin ka muktukna panin ah ka pum langtang thei nawn lo a, zatopi hong kitun hi. Zato a ten a etteh uh hang bang lian cih a natna tawh teh thei lo a, a nung ciangin a muh khak uh ka dek spinal cord ah thagui zang neu khat awk ahih manin tua in ka pumpi ka taklam khempeuh tangsak loin a zaw bangin ah khua phawk lo hi lo napi in ka omna tua hang ci uh hi. Spinal cord ah thagui neu awk in ka nuntakna a susia zo ding zah ahih loh hangin lamdangpi takin ah kha khat a cin ciangin khua phawk nawn loin ah sih le hin kikalah kiom ta a, siavuanten hih nu zatui tawh i bawl hang dam zo nawn lo ding ahih manin na ciahpih ding uh hi, ci hi. Khua phawk nawn loin a tang nawn lo, a si bangin a om. Pasian in a thakin khuasan thak khat hong pia kik ahih manin zan nih le sun khat khit ciangin khanlawh kikna hong pia i biak Pasian minthanna tang ta hen. 11 kum, kum khat le kum nih dektak lupmun tungah phuata siala a om nu khat ka hi a, ka pumpi ka guh tungah sazang zong a om nawn lo, tha zong a om nawn lo dinmunah omin zato ah ambulance tawh hong kipuakin wheelchair tawh pai-in damdam damdamin hong damsak Pasian in ka kha hong damsak bek hi loin nuntak khu a thak hong muamna tawh ka taksa mahmah nuntakna damna hong piakna tunin note mai-ah hih ciangin hong ding thei ka hih manin i biak Pasian in hong piak nuntak kikna, tua nuntak kikna tawh hong pia Pasian ka pahtawi nuam ngiat hi. I thulu dingin nuntak kikna thupha cih i teelna pen Ezekiel Lai Siangtho 37 tang 1 panin 14na sungah Ezekiel in Pasian kiang pana a ngah a mangmuhna tungtawnin a thulu i guat thu ahi hi. Hih mangmuhna pen Babylon ah Israel mite, Jew mite Pasian hehna hai a dawn manun saltangin a omna sung uah Ezekiel kamsangpa zong a va pai kha hi a, tua lai munah a thu a tuam a tuamin mangmuhna a neihte lakah hih a mangmuhna pen kuam golpi mahmah khat sungah guhsia, guhsi, guhkeu, Mangpau in ah dry bones ci-in guhkeu, ei Lai Siangtho sungah guhsi, nuntakna a nei lo guh a theihsa kuam a muh tawpah a dim zihziah in Pasian galkap a hing mi hong suak uh a, Pasian adingin ready, nuntak nadingin hinna kipan hi cih a thu paipi tua ahi hi. Itna, aw, galtaina panin ah Pasian um lo hi lo napi hang, piangthak lo hi lo napi hang, i piangthakna thu bangteng hiam khat in a vuknelhna ah a ngei bang kek khat in biakinn ah pai melmel lel in, thu zong ngenngen, la zong sasa, ahi zongin lawmluatna om lo, i mailam khimkhua a zinnate sanggamte khat in ah bang hong gen hiam cih leh, Topa'n Kha Siangtho tawh hong phong kik ci ngiat ahih manin i biak Pasian minthanna tang ngiat ta hen. Amaute Tedim panin galtai-a hong paisuk kal un a inn uh kangtum man a, a puansilh a niktente uh a vekpi in lak ding khat zong om lo a, tanga tuanan pupa khanga a koih suksuk uh gam le gote, man thupite, neihsa thupi, a piano, a keyboard uh a vekpi in mei lakah kangtum ahih manin, ciah kik le uh a belh ding uh inn om lo. Kawlpi ah, Kawlpi ah innsap kha sungah a tate uh suakta ahih manin innsap veve, maban khat Zangkong ah om thei ding, maban ah zom dingin Zangkong paisuk uh a, Zangkong kong tun uh hang ka ma uh zing lua, koi ci ding, nek tawm ding zong haksa, i maban hi lo. Tedim ah huan ah theipuam khat, anteh thel neng khat lo leng i meh ding kingah khop, tua bang huan a pai ni ci om lo. Kalsuan khia leng tui, hai khat a mawkna kingah lo. Lungzinna kawmkalah tua nute in ah Topa lawnna a thakin ngah kik ahih manin kha khanlawhna ei lakah hong bua kik tua Topa in minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Halleluiah! A nungta Pasian in hong paidak ahi tam? Khanlawhna midangte kiangah tungtung a, eite sungah tua khanlawhna Kha Siangtho mei tawh kuanna om thei lo ahi tam i cihcih laitakin Topa in ei hong taisan lo, hong paidak loin eite sungah tua Kha Siangtho nasepna, nuntak kikna a pia Kha Siangtho nasepna hong guan ahih manin i biak Pasian minthanna tang ngiat ta hen. Amen. Tua Israel mite Pasian in Abraham tungtawnin thupha piak a teel minamte ahih manin kha sungah etsakna symbol bek hi loin ah a taksa mahmah uh tawh Topa in Babylon panin a innphual uh a gam uh tunpih kik ngei hi, ute naute. 1948 kum in ah gam suahtakna ei tawh kibangin, ei Kawlgam tawh kibangin a ngahte uh hi. Ahi zongin Israel mite cih peuh a gam uh zong gam neu hi in, minam zong minam lianpi i cihte a tampi zong hi lo uh a, 9 point cih khawng million 10 zong pha lo hi ci hi. Nungkum taka hong sayan a etna sung uah a kiciamtehna ah million 10 zong pha lo, tan 10 zong a pha lo minamte ahi uh hi. Ahi zongin Pasian in a kamciam amah bangin ahi a taksa a physical restoration cin a gam uh Topan start up nation cih thulu tawh a gam uh Topan puahphasak kik a, tua a kim a pam vua gal le sa a nei nungkum ciangciang, nungkum ciangciang galsim galdo in galten phawng ngiat in ah mun khat a statue cin i nopna sungah a om mi nuamsa gualnuam kim laite Hamas tenah va pai in va buluh in ah mi 100 val a laklak vua USA citizen a nei naupang khat nung ni li ni nga ni khawng in ah kum 21 a pha pen pianpi suai ahih manin suahtakna a neih nadingin USA kumpipa nangawn a kikal ah lutin a gam vuah ciah kik in ah tua kidnapping a mat uh pianpi suai teng a inn phual ah damdam a tut kik theih nadin Hamas te i tona sungah hih Israel mite tangciakin om uh hi. Suahtakna ngah uh hi napi in ah a kim a pam uh ah dogal tampi tak a neih veve lai uh hangin Pasian in ah teeltuam Israel mite leitungah a lamdangin thupha a piakna nam thumin na na ciamteh uh a, leitungah a advance mahmah nam thumin na na ciamteh uh a, galvan leng nam khat, tua ciangin ah cidamna lamah advance mahmah uh nam khat, tua ciang agriculture, saipiuyi, nipinya ah hih teng thumah leitungah a tai a madawkte lakah pa uh ahih manin khatna ah Iron Dome i cih tangval no papite in lunglut mahmah nu cin, tuteng Topa in hih Lai Siangtho mun hong piak ciangin ah zon cih taka ka zon leh nakpi takin deihhuai hi. Galte kiang pana hong pai a leng do nang, thaltang leng, ahih kei leh rocket dong cite, a gam uh pan civilian te omna, pitute omna panin ah tai 40 le tai 5 panin ah amau hih Iron Dome a cih panin ah rocket khat khahto le uh, tua amah a mipite a susia dingte tuat hi ci, set tawh tuat in ah, radar tawh sim in ah, tua tai 40 le tai 5 a phakna munah tua amau rocket in galte, Hamas te i dona rocket a za a sim pen susia hi ci mawk ahi ve. Tulaitak vana pongzanga thaupite khawng dal nang nak deih taktak hi viang mate. Khat khawng nei ek leng, billion by billion in ah man a nei tua nipinya pen nei mawk uh hi ci ahi ve. Nakpi taka a kim vuaten a totona sung uah Pasian in amaute sung panin ah hih galdo nangin dalna Iron Dome khat nei uh hi. A tua nipinya pen amau bek i a neih tawh pha lo in ah India ten nungdeuh in Pakistan te tawh a kido un amau a nipinya sum tampi tak tawh na na lei hi in. USA ten zong billion, 1.6 billion dollar tawh yin i miuhna noi cia USA ten zong amau hi pen improve uh inah, behlap uh inah, cih bang dan inah leitunga gamhau tenah a sum neih zahzah uh tawh hih galvan dalna vante na na lei uh ahih manin sumnu sumpa lutna, hauhna lamah lak kikin nei uh hi. Tua nam khat ci ni. David's Sling cinah David i saili Lai Siangtho tungtawn mah panin a lak uh hi kha in ka um a, tua pen ta leuleu inah amau i gamgi paninah a gamla zaw deuh ci ni. Kilometer 1000 khawngah a om hih galvan lengte hong pai a muh ciang va pai-in va susia ngiat hi ci. A thumna ah arrow cinah thaltang, thaltang bel nih thum a namnamin nei inah a phual ah a galte uh amau a sim dingte a va lehsimna cih mihing kihel lo galvan bekbek tawh nasepna pen hih cyber innovation tua lamah nakpi takinah advance mahmah uh a, Pasian mite ahihna vuah leitung in lamdang a sakna uh khatna hi. Nihna ah a nungta Pasian in amaute paidak lo ahih manin thumang lo zel, saltangin om a, ahi zong ciahpih kikin a gam mah uh ah ciahpih kik a, a gam uh pen hiah i pawlpi sungah zong i siate, Sia Piangte a kipan va pai inah a phual a va sik zelte zong om in, Sia Pia bang OTC scholar ahih manin aman hong gen leh zaknop phadeuh lai ding a, a leitang uh pen keugawna tamzaw, tui sangin keugawna tekandai ah ci ni. Tua dan tamzaw ahih manin an pian nang, mehteh mehgah pian nang haksa ahih manin bang pilna khat nei uh hiam cih leh tui ninte, ekbuk pana i zat tui ninte, i khut silna, i puan silna, i tui nin zat khempeuh pen reuse, recycling ci-in tui siang suah kik inah, tua pen koi a zang hiam cih leh hih greenhouse, mehteh mehgah, singkung note cinna, hih Sahara tekanai ah pipi pen nimsak inah tui cim tawh laih mawk uh hi. Leitungah gam tuamtuamte in hih pilna, hih siamna zang uh hi napi in, Israel-te i zat pen a dem zo ding om nai lo ahih maninah ci liang uh a, ei Kawlgam pan banginah Saihpiu Yei Wan Dak, kei ka sangkahpih, ka khuapite ahi ka lawmte khat bang kha 9 va kah, kum 1 kum 2 ci-inah pilna va tawng ngiat uh hi. Nipinya va pai-in va tawng ngiat uh hi. A thumna ah cidamna lam, phil khem cinah, phil i cih zatang zawl mate, zatang zawl i cihte sungah camera neu koih uh hi mawk ahi ve. Ngaihsun leng tua pen valh suk inah, siavuan paragu ten tua camera tawh khi minu mipa a sungkua om natna teng khelkhia uh. Tua pen a minthang mahmah phil khem cinah tua pen hih cidamna lam, tua cianginah saihpiu yei lam, galvan bawlna lam nam thumte diakah leitungah a minthangna uh hi phadiak hi. Ute naute, Pasian inah gam ah ciahpih kik in, restoration ci-in kipat kikna, kisat kikna a neihsakna sungah a dangte gal panin veng le a uthuai hi napi in, gamdangte i gal panin veng lo a, ahi zong tua sungah Topa in a thakin amau adingin hih haksatna sungah amau adingin nuntak kikna a pia Pasian, tunin nang le kei in i biak a nungta Pasian in minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Amen. Amen. Kha thu a i gen leuleu tak ciangin ah, Pentecost ni in ah Kha Siangtho Jerusalem, amau gam mah Jerusalem innkhan tungah hong kibua ngiat hi. Na lamdang piangin pawlpi piang a, thu um mite mun khatah a nei uh nekhawmin nuamsa in nungzuipite kiangah thu sin uh hi. Tua tak ciangin pawlpi kibehlapin na lamdang piang, na lamdang piangin pawlpi khang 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 ci-inah Sawltak Lai Siangtho sungah kigelh hi. Gentile mite adingin i sangmangpia hi Paul uh hong khan tak ciangin Paul uh tungtawninah Gentile mite in a masa inah Topa Jesu in amah Messiah a paina pen Israel mite ading ahi hang amau a san lohteh Gentile-te kiang kipaipih ahi hang Paul uh in Topa in ama teelsa mite paidak tuan lo dinga amaute a kiangah hih Messiah ahih kei leh Kha Siangtho vangliatna tawh nuntak kikna a ngah masiah uh a mite kikhel ding, ngak veve ding hi a cihna tawh kizui in tu hun nunung ah a rabbite un Messiah, Jesu pen Messiah hi ci-in damdamdamin upna hong nei ta uh a, tua bangin ah kha sungah upna a neih uh tak ciang a kha lam uh zong tampi tak kilamthakin a gam sung vuah a lamdangin healing, cina damsaknate piang a, a gam sung vuah Khristiante i television, TV channel khawng kiphuangkhia in Judah gam, Judaism biakpiakna a nei, Muslim biakpiakna, Khristian biakpiakna, point two cih mi tawmno khat ahi hangin Khristiante i upna in zong nakpi takin zung thuk kha ta inah damdam damdam inah Jesu Khrist hong zuan mi kibehlap kibehlap hi ci-in Lai Siangtho siamte in gen uh hi. Tapidaw nuntakna ah Jesu Honpa lem Gumpa i san khit takteh a hun hong paito, hong paito in hih khanlawhna cih hong kitangsam a, a diakin awakening, spiritual awakening, revival pi leitung tangthu ah kum 1500 kum inah Martin Luther paninah ei a kakhia diak, monarchy biakna ci ni, phongyi ciaung, phongyi ciaung thai, phongyite omna paninah mimal suahtaknate hong khang ngiatin a minthang diakinah America-te gam sung bangah awakening a hualpi in nga a neihna vuah a masa pen kum AD 1800 kumin piang hi ci. A pianna a hang pen pasate inah a nasepna uh ah lawhcing kisa lo. Sangmangte in a nasepna uh lawhcing kisa lo. Nakpi in Topa mai hong zat uh takteh innkhan sungah mi tawmnote lakah a lamdang Kha Siangtho vangliatna hong kia in mimal tawmkhat pan mimal a kibehlap kibehlap inah a teng khat, a teng nih, a teng thum. Billy Graham eite in i theih pen a nunung pen, khanlawhna hualpi a ngana sungah amah bang a nunung pen lamah a kihel khat hi a. Hih khanlawhna a ning a tawngin i gen nawn kei ding a, khanlawhna meizomin bang piang ahi hiam cihleh mimal mawh maisakna, mimal kisikna, mimal gamtatsia paninah suahtakna le America-te gam sungah abortion, nau siatsakna, nau tolhsakna i ci ni a, tuate pen tu phingphinga a om hi lo in hua hun lai peka om pen tapidawte sungah pianthak khanlawhna tuihual hong om takteh tuate nakpi takin kinusia. Zukham ankhamte, nasem lo, thadah gutate, amau le amau a thak nuntak dang kipanin na hong seminah sum hong thalawh, pai hong thalawh. Tua cianginah, tadensa lai, tadensa sarai cihte, setyung cihte tampi tak hong piangkhia inah enlightenment, leitung pilna lamah zong pilna hualpi inah hih khanlawhna hong zui-in khantohna tampi tak om hi ci hi. Billy Graham te i kha khanlawhna nasepna a meizui in bang hong om hiam cihleh humanitarian cinah Luther sana thautha muh, midangte tungah huh nop mahmahna, hehpih nop mahmahna, itna, agape itna tawh midangte adingin nuntakna, ei ading bek nuntakna hi lo in midangte, ei sangah a zawngzaw gamte ah nasepna, a tapa Franklin Graham tungtawn hong kipaninah Samaritan's Purse, Siama Zi Mihoihpa Sumbawm cih tawh hih humanitarian sana thauhtha muh leitung NGO te tawh a kikimin na sem uh a, nunga Mandalay a ahih kei leh Salkai kima a piang Zinlin Hnuhau a, a piang tungtangin ah zong movable, a vanleng uh, a vanleng sung uh ah a kikhin thei zato hong ziau ahi ve. Tua tawh a kim tengah a kikhin thei, movable, a kituah thei kawikawi sipi khan nakpi takin hong uh a, Naypyidaw ah, hih tadinsa pawlkhat ten bel Tapidaw hihna a zol uh hi cih tawh a gen, a leh gen a om khakte hangin Kawlgamah tua mah pekin Samaritan's Purse tenah nakpi takinah hih i sanggam RC te khawng tawh zong na a na sem khin lua uh na na hi zen hi. Inah kha khanlawhna meizom inah Mangten prosperity, hauhna i cih, leitung hauhna cihte a kimuh pah viavua loh hangin, tuaten a tawntungin zui ciam loh hangin, lamdang takin gam sung ki-ukna, naingaye ki-uknate a kipan hih sipuai lumuin na khempeuh a khelna pen tangthu ah i et ciangin nakpi takin kimu hi. I Zogamah lungdamna thu ong tun, ahih kei leh ei i Tedim kim tengah lungdamna thu a tun i pu Tapidaw masate a kituiphum uh pen 1905 May kha 11 ni. Khuasak ah Pu Thuam Hangte, Pu Pau Suante innkuan nih le cini mi 10 val teng pen sangmangten tui a na phum masak uh hi a, Zogamah lungdamna thu a kiphut, a kituiphum le i Zogam bup ah Chin Baptist Association i cih ong pian pen 1907 kum a kipan i sim tohtoh TBC, TBA, TBC, tun ei bang ATBCY Association, TBC gambup sungah association a nunung pen a nauta pen i ngah a sawt nai lo sungah Topan tua banginah denomination pawlpi sungah zong khangliatna a piak bek tham loin a piang thu khat hih ei gamah Zogamah lungdamna thu ong puakte pen America te ahi hamtangna inah hih kha khanlawhna meizom inah amau gamdangah sangmang puak ding khai nakpi takin Topan kiasak ahih manin tua khaici tawh gam tuamtuamah sangmang nasep a kuante lak vua ei zong tua khaici a ngahte hi hi. TBCY pawlpi sungah tulaitakinah kha khanlawhna ong tung ahih manin nakpi takin i lungdam hi. Nu le pa, u le nau vaipuak na hiang. Nihvei suak kikin naungek banga ong suakte an ham ong ne thei lo ding uh ahih manin an limci i piak ding eima vaipuak ahi hi. Pawlpi inah vai i hawm nop hangin i programte ultungsak i hih manin i programte tawh i tai sia ka ci kei a, nasepna dai ta ahih manin inn phualah nu le pate ong to nuam ka hi hi. Hehpih takinah i ta a suahtakna a ngahte, hih kha suahtakna ong ngah thakten bang hamphatna ong ngah uh hiam cih leh a milui hihna uh kikhel ahih manin a deih ngei uh ong kilaih a, khamtheih guihtheih zongsatna panin suahtak nopna lungsim a sungah kivuh ta. Topa Pasian lungtang amau vom ta uh ahih manin. Ahi zongin hih a ci le sa uh zongsatnate pawlkhatte thakhatin kikhel a, pawlkhatte thakhatin kikhel zo lo ahih manin tua ah a tuk kik ding uh patau mahmah uh manin counseling ong lut tampi tak kei kiangah mu kha ing. Khasiathuai hi. Amaute hih bangin koihdak ding i hih leh a ngei bang kik ding a phal i hi hiam? Kha khanlawhna ei i sep theih hi lo, Ezekiel in a sep theih hi lo. Nuntak kikna Pasian vanglianpa in a sep laitakin a metbawl theih ding nang le kei Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Bangzah vei i ta i naute i suahtak kik nadingin thu ngen kha i hi hiam? Awlmawh loin i om a leh Topa Jesu in ah amah a kinolhna munah nih vei pai lo ahih manin nasep ding a tam mahmah hun laitakin mi tampi takin hih kha khanlawhna lunggulhin Hih lungkham mangbangin om laitakin, suahtak ding a lunggulh laitakin, ei sep hi kei, Topan ei lakah hong sem ahih manin, eite sungah kha khanlawhna Topan hong piansakna a deihna om ahih manin, tua a deihna a tangtun dingin mikim Topan a Kha Siangtho tawh hong ompih ngiat ta hen. Amen. I minam sungah a ki-it ding, hai khat sungah tui a awmkhawm ding, a dawnkhawmte, khua khat tui khatte, suan khatte, bang ding gal le sa ei tu laitakin om i hi hiam? Pasian nei lote, amaute i gen nuam kei hi. Pasian nei a kineite i zulhzauhna, i pawltehna, i lam manna, i gam manna panin ah i ciahkik nadingin ah nuntakkikna Kha Siangtho lo a dang om thei lo ding hi. Tua ahih manin TBCY te khanlawhna hong tung khin ahih manin, nang Topan tua khanlawhna a thak nuntakkikna hong piak ahi cih thupi mawk dinga Topan hong koih ahi kei a, nang kiang pan na innkuan ah, na innkuan panin ah i minam sungah Khasi le minam adingin a nungta ding TBCY pawlpi ci ahih manin, tu hun tu khang tu laitakin a lungkham guhkeu bangin ah om in ah, lungkhamna kuampi sungah lamet bei-a a om i minamten koi lam tawn ding, koi lam pai ding i tel loh laitakin, ute naute, eite tungah Topan tua hamphatna hong pia khin ahih manin, tua panin a metbawl dingin mikim Topan a thakin hong hopih ngiat ta hen. Amen. Amen. I bangkua sungah zong i vengte kiangah huh ngen ding ci leng amau zong ei mahmah in a na keu sem. Khatvei i huh tawh kha khat zong kikhom lo. Pasian ban panin ah direct in sumte tho in, Pasian kiang panin na lamdangte direct in lamen in, tutung kha khanlawhna i ngahna sungah, nang na ngahna sungah nang kiangah hong pai in khut kinga in thu hong kingetsak kei phial leh zong, Kha Siangtho in hong mangngilh lo a, Kha Siangtho in hong paidak lo a, Kha Siangtho in lawpna khat teitei hong piak khit nungah a mei zomin, khanlawhna aftermath ah, khanlawhna sima a piang ahi. I tazila mite a gamah kiziahpih kik a, physical lei khihna ah pilna a piang mah bangin, kha sungah zong picinna lamah a kalsuan dingin hong sam khin ahih manin, Topa tawh a kizom kik teltel dingin mikim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Amen. Kum 38 ciluak natna a vei mi pan, amah kei paulap nei hi, a damsak pa Jesu tawh maitang kituah khin hi. Tho inla na lupna phek pua in ciah in, damna nang kiangah hong tung khin ahih manin, tua in thu ngetsak leh thu kingetpih loh ding a ci hi kei a, nang mahmah khe tungah dingin na sungah Kha Siangtho in teci hong pang ta ahih manin, nang panin ah a kalsuan khia dingin Topan hong lamen hi. Tua kalsuan khiatna ah i taksa i giautauna zong Topan hong sik nading hi. Kum 40 sung lo kho lo uh hi, sing pua lo uh hi. A khedapte uh kisia lo hi. Kum 40, kum khat a Egypt gam pana a pai kum 40 a tun ciang a puan kisia lo, kikek lo ci leng, ama khan tawh kituak a a puan khang na lamdang piang hi lo maw? Topa in ah a mite, mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo a, zu zong ahi hi. A lusute phong pak dih ni. Mihingte nuntakna an le tui bek hi lo, Pasian thu tawh nungta hi ci a theihna in van panin kum 40 sung manna khiat hi, ute naute. Na sem thei lo, lo kho thei lo, gam kuan thei lo, buh cing thei lo khua tampi tak om hi. I kham khuate ah an kipawi napi in hak pen tam cih taka tam a hang thei lo uh ci mawk hi. A an kung pen hak in vuknelh ahih manin tukum i anlak tawm kha ding hi ci uh hi. Ute naute aw, kum 40 sung Topan a mite tonpih ahih manin ei lakah hong nungta tua Kha Pasian in nuntak kikna hong piak kik ngalin hong paidak lo dinga hong tonpih nading hi. Tua Topan minthanna tang ngiat ta hen. Eite sung mah zong gal le sa sungah Israel minamte bangin i kikep nang, hong lengthaute i dal theih nang, en zum le hiam a hoihzaw nipinya nei khang. Ahi zongin tuate tungah a gualzo Kha Siangtho Pasian nei i hih manin tua in nang le kei kidalna hi ngeingei ta hen. I lungkiat ciangin tuksuakin a gui awk dingte hi kei a, i lungkiatna panin Topa en kikin, i mitte Topa lam mitsuanin tho kikin, oi Topa hih theihnate a metbawl dingte i hihna, Topan TBCY pawlpi hong paidak lo a, minam adingin a kalsuan khenin hong sawlte i hih manin, tunin a thakin tua i kha thuphate metbawl ding hang a, Isaiah a lian 44, tang 3na ah, bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, leikeu tungah luitui ka luangsak ding hi. Na suan le khakte tungah ka Kha Siangtho ka sung ding a, na tu na tate uh tungah ka thupha ka pia ding hi. Halleluiah. Ka thupha ka pia ding hi. A kamciam a pel ngei lo. Ama cih ciangin na khempeuh a tangtungsak. Israel mite in a biak nang le ken zong i biak Topa ei lakah tu mah ban a Kha Siangtho tawh hong ompih khin ahih manin bang dingin ei Kha Siangtho nei nai lo, nuntakna nei nai lo guh kigawigawite ban kigawigawi lai ding. Kha Siangtho nuntak kikna i ngah masiah pen kigawigawi. Pawlkhatten khanlawhna mah na guh kigawigawi ci hi lo. Kha Siangtho a om ma-in guh kigawi thei kha ding hi. Pottai muh rawh si ni mah ve. Ahi zongin Kha Siangtho in nang hong zo thawh ngiat ta hen. Kha Siangtho hun ahih manin denomination tawh i tai leh tuiphumte in Kha Siangtho a nialte hi lo i hih manin Kha Siangtho thu galget nawn lo-in ah i sungah nungtasakin Kha Siangtho miatman tawh Lai Siangtho simin Kha Siangtho miatman tawh a dangte a enciam dingin Topan thupha hong pia ta hen. May kha 24 ni-in ah siate in veina tak tawh i vaihawmna sungah Sia Khoi Lam Thang in seminar ah thu hong sun ding a thulu pen pawlpi, tuiphum pawlpi tangthu le tuhun tukhang hun nunungah a piang ahi khalh upkhialhna pawlpi tuamtuamte thu a sin ding ihi hi. Tuiphumte in ah tuiphum sunga i pun i dinpihte bang hiam cih tel mulmel loin a mawk awtawt nawn lo dingin a thu teltakin sin ding i hih manin. Amen. Upate bek pai ding hi lo hi. Mi khempeuh tunin nang sapna lai a ngah khin na hih man a pai dingin na khun na ni na phatte Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Sani ni tawh kituak hi, nino ni tawh kituak hi. Thu sin ding hi hang, Lai Siangtho simkhawm ding hi hang, Kha Siangtho tha dawhkhawm ding hi hang. Kha Siangtho gah, Kha Siangtho letsongte tunin i gen ta dihdih kei ding a, ahi zong mimal ah physical nuntakna ah, kha nuntakna ah, kha khanlawhna a om naknak ah le na lamdang, leitung in lamdang a sak, leitung in a phattuampih ding Topa na sem tektek ahih manin tunin a thakin mikim tungah tua thupha hong tung ngiat ta hen. Khanlawhna hunin nang na kihel kei leh zong nang tawh a kithuahkhawm, khanlawhna a ngah khinte tawh na kithuah teh sialvom le sialvom kingai, amau, amau Topa hoih a theihte hong lawh dinga lim mahmah ding hi. Amen. Tua ahih manin tampi tak khil diudeu in thugen siamte bangin ka gen nuam a, ahi zongin zan ihmut hun ngah loin Topan hong hopihnate ah kei tawh bek tawp lo dinga Kha Siangtho in nang tungah tun hong ap ta ahih manin Jesu min tawh a bana zom dingin nang ka hong ap hi. Amen. Nang tung panin khite koi danin gual kik dinga, Pasian tawh koi dan zing vaihawm dingin nang tungah Topa in bang hong khiat hiam cih leh nang le Pasian kikalah thu hi ding ahih manin i genna tungtawn Topa in mikim a thakin thupha hong pia ta hen. Amen.